Diolch yn ei byddio. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfai i ti ac yn gofyn i ti drigarhau ac i bresennoli dy hun wrthym i ti dywallt dy lan ysbryd arno. Nertha ni felly, ni'n gofyn hyn ollt trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 145. Iachawdwr dynol ryw tydi yn unig yw fy migael da. 145 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuad. Bydd ein cwrdd-gweddi nesaf ni'n cael ei chynnal ar drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Mawrth 17, yr ail ar 15. Bydd yn hoedfa nesaf Prynhawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heisiad emyn rhif 431. 431.
Gyda wy'n darlleniad o'r epistol cyntaf Ioan, y 5 benod, 1 Ioan penod 5 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Pob un ar sydd yn credu mae Iesu yw'r Crist o Dduw y ganed ef, a phob un ar sydd yn caru'r hwn a genhedlodd, sydd yn caru hefyd yr hwn a genhedlwyd ohono. Yn hyn y gwyddom ein bod yn caru plant Duw pan fyddom yn caru Duw ac yn cadw ei orchmynion ef. Cynnes hyn yw cariad Duw bod i ni gadw ei orchmynion, a'i orchmynion ef nid ydynt drymion. O blegyd beth bynnag a aned o Dduw y mae yn gorchfygu'r byd, a hon yw'r oruchafiaeth sydd yn gorchfygu'r byd, sef ein ffydd ni. Pwy yw'r hwn sydd yn gorchfygu'r byd, ond yr hwn sydd yn credu mae Iesu yw mab Duw. Dyma'r hwn a ddaeth trwy ddwfr a gwaed, sef Iesu Grist, nid trwy ddwfr yn unig, ond trwy ddwfr a gwaed. A'r ysbryd yw'r hwn sydd yn tystiolaethu, o blegyd yr ysbryd sydd wirionedd. O blegyd y mae tri yn tystiolaethu yn y nef, y tad, y gair a'r ysbryd glân, a'r tri hyn un ydynt, ac y mae tri yn tystiolaethu ar y ddeiar, yr ysbryd, y dwfr a'r gwaed, a'r tri hyn yn un y maent yn cytuno. Os tystiolaeth dynion yr ydym yn ei derbyn, y mae tystiolaeth Duw yn fwy. Cynnes hyn yw tystiolaeth Duw, yr hon a tystiolaethodd e fe am ei fab. Yr hwn sydd yn credu y mab Duw, sydd ganddo'r tystiolaeth ynddo ei hun. Yr hwn nid yw yn credu yn yw, a'i gwnaeth ef yn gelwyddog, o blegyd na chredodd y dystiolaethodd Duw am ei fab. A hon yw'r dystiolaeth, roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Yr hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Y pethau hyn ysgrifennais atoch chwi, yr rhai ydych yn credu yn enw mab Duw, fel y gwypoch fod i chwi fywyd tragwyddol, ac fel y credoch yn enw mab Duw. A hyn yw'r hyfder sydd gennym tuag ato ef, ei fod ef yn ein gwrando ni os gyfyn nhw'n ddim yn ôl i wyllus ef. Ac os gwyddom ei fod ef yn ein gwrando ni, pa beth bynnag a ddeisyfom ni a wyddom ein bod yn cael ei ddeisyfiadau a ddeisyfasom ganddo. Os gwel neb ei frawd yn pechu pechod nid yw ei farwolaeth, fe a ddeisif ac fe a rydydd o fywyd, rhai sydd yn pechu nid i farwolaeth. Y mae pechod i farwolaeth, nid am hwnnw rwyf yn dywedyd ar ddeisif ohono. Pob anghyfiawnder pechod yw, ac y mae pechod nid yw i farwolaeth. Ni a wyddom nad yw'r neb a aned o Dduw yn pechu, either y mae'r hwn a aned o Dduw yn ei gadw ei hun, a'r drwg hwnnw nid yw yn cyffwrdd ag ef. Ni a wyddom ein bod o Dduw, ac y mae'r holl fyd yn gorwedd mewn drygioni, ac y wyddom ddyfod mab Dduw, ac fe ar oes i ni feddwl fel yr adnabyddom yr hwn sydd gywir, ac yr ydym yn y cywir hwnnw, sef yn ei fab ef Iesu Grist. Hwn yw'r gwir Dduw a'r bywyd tragwyddol. Y plant bychain, ymgedwch oddi wrth eilunod. Amen. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am gael cyfle i ddod ger dyfron ac i ddod yn mawl a'n deisyfiadau. I ni'n llawenhau bod yna ffordd wedi ddarparu, ein bod yn gallu dod i alw ar dy enw. Ac o Dduw wrth i ni ystyried y nifer, y miliynau o bobl sydd yn galw ar ryw Dduw sydd yno rhywle. Does dim syniad ganddynt ble mae'r Duw hwnnw. Dydyn nhw ddim yn gwybod dim byd am y Duw yma nhw'n honni ei bod nhw'n credu ynddo. Ac yma nhw'n dod â'i gweddiau ac yn gobeithio bod na rhywun rhywle yn gwrando. Ond o Dduw nid felly yw ein sefyllfa ni yn gallu dod at y Duw holl alluog, y Duw byw, yr un anfonodd ei fab yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gwybod amdana ti o'th air di, ac i ni yn gwybod amdana ti trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni hefyd yn gwybod ein bod yn gallu dod ger brond o'r seddfainc, ei fod yn orseddfainc o'r ras, gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau, ein bod yn dod at ein tad nefol ac yn dod trwy rhinweddau dy fab. Ac felly o Dduw yn gwybod ein bod yn gallu dod gyda'r sicrwydd hwnnw, dy fod yn ein clywed ni, dy fod yn ein gwrando ni, ac dy fod yn ateb ein gweddiau, rhai sydd yn unol â ddywyllus di.
Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio ar ei di'n harwen ni yn ein gweddiau, y byddwn ni yn gwybod yr hyn y dylsem ofyn amdano. Na fyddwn ni yn gofyn am yr hyn na ddylsem ofyn amdano. Ond o Dduw yn gweddio Dduw, y byddwn ni yn gofyn am pethau sydd yn dod â clod i'r enw di, ac y byddu di yn cael dy ddyrchafu yn y pethau hyn. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar i ni cael gweld y law ar waith yn rymus yn ein plith ni, gymaint o amgylchiadau anodd a thrist, mae cymaint yn ei wynebu, ac i ni yn gweddio Dduw, y byddu di yn ymyrryd, ac y byddu di yn cael y clod wrth i ti ddod ac i weithio dy weithredoedd o nerth yn ein plith ni. O Dduw, i ni yn gweddio ar i ni cael gweld y ffordd yr wyt ti yn dwy'n pobl ata ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. O Dduw, i ni yn gwybod y gellu di newid pethau mewn eiliad. Ac felly o Dduw, i ni yn ddiolchgar am y fraint o cael cyhoeddi dy air. Ac i ni yn gweddio Dduw ar i ni fod yn barod i gyhoeddi dy air, beth bynnag fydd y ffrwyth. O Dduw, i ni yn gweddio y byddwn ni yn cael gweld ffrwyth, ond i ni yn gwybod fod yr hyn oll yn dy ddwylo di. Ac yn gweddio Dduw ar i ti cael y clod, beth bynnag yw y ffordd yr wyt ti yn dymuno i ddod i'n plith. Ond i ni yn gofyn am un peth o Dduw, i ni yn gofyn ar i ni cael teimlo dy bresenoldeb, i ni cael fod yn ymwybodol o'r bresenoldeb a'r gwmnïaeth yma yn ein plith. Ac o Dduw, os yw hyn yn unol â ddywyllus di, ar i ni cael gweld llaweroedd yn dod i gredu hefyd. O Dduw, ni'n gwybod mai dyma un ffordd yr wyt ti yn cael dyfoliannu, trwy achub pechaduriaid gwael. Ac felly ni yn gweddio Dduw ar ei ti drigarhau wrth ein dinas ni, wrth ein gwlad ni. A byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell, lle bydd pobl yn tyrru unwaith eto i wrando ar dair ac i ddyrchafu a moliannu dy enw di. Felly o Dduw, gweithio yn ein plith yma, yn ein hoedfa ni, a thrwy gydol y dydd yma, i ni'n gweddio am dy bobl ar hyd a lled o wlad. O Dduw, cymaint yn dod i ymgynnull ynghyd a niferoedd bach iawn ac yn ffeindio'n anodd i gynnal oedfa hyd yn oed. Ond o Dduw, os yw dy air yn cael ei ffrygethu'n ffyddlon yno, ni yn gweddio ar i ti lwyddo y gair hwnnw ac i ddod ar yw galondyd i'th bobl. O Dduw, felly trigarhaw wrth ddim nawr, tir lawr i'n plith, cadw ni'n ddiogel rhag ymwysodiadau'r un drw, a bendithiau'r cyfan awn nawn ni yma heddi. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 252, 252 o tyred i'n iachau garedig ysbryd, tydi sy'n esmwythau blinderau bywyd. 252 gwn i sefyll i'w chanu.
Wel, dyna i chi eiriau o tyred uniachau garedig ysbryd. Dyna i chi ddisgrifiad o'r ysbryd glân. Gellir disgrifio'r ysbryd glân mewn sawl ffordd, ond dyna un ffordd hyfryd o'i ddisgrifio fe o tyred uniachau garedig ysbryd. Ac yna, bennill ora o tyred, un glanhau o bob anwiredd, rhag cael y drws ynghau pan ddel y diwedd. Wel, dyna yw pwrpas ein hoedfaol ni yma, yw pan ddaw y diwedd na fydd y drws ynghau. Pan fydd y diwedd hwnnw'n dod. Pa bynnag pryd fydd y diwedd hwnnw'n dod i bob yr un ohono ni, fe fydd yr amser hynny yn amrywio, oni bai fydd yr arglwydd yn dod yn ôl cyn hynny. Ond amrywiol fydd yr amser pan fydd yr diwedd hwnnw'n dod, ond y cwestiwn mawr yw a fydd y drws ynghau pan ddaw y diwedd. Wel, testyn heddi yn dod o'r 5 benod o epistol cyntaf Ioan ar 12fed adnod 12. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo, a'r hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Nawr, o ddydd i ddydd, trwy gydol ein bywydau ni, mae yna gymaint o benderfyniadau pwysig sydd rhaid i'w wneud. Ac pan mae'r adeg yn dod i wneud y penderfyniadau pwysig yma, mae'n nghalon ni'n suddo rhywfaint. Pan ni'n symud tŷ, dwi'n mwynhau'r broses o symud tŷ. Ni wedi gwneud 2-3 gwaith siwr o fod, ac mae yna rhywbeth cyffroes amdano fe. Chi'n deffro yn y bore ar drysau yn y llefydd gwahanol, stafelloedd meintiau gwahanol, yr ardd yn wahanol, a mae'n rhywbeth cyffroes amdano fe. Ond mae'r misoedd yn arwen i fyny ato fe yn erchyll. Mae'r chwilio am yr forgais cywir ac yn y blaen ac yn treulio oriau yn darllen i fyny am pethau ac yn gofyn i pobl. Mae hyd yn oed, pan ych chi'n gofyn am yr beth bynnag yw'r term Cymraeg amdano fe'r cynghorwyr ariannol yma, mae rhaid chi treulio oriau yn chwilio am gynghorwr ariannol, chi'n gallu ymddiried yn nhw. Nad ydyn nhw'n pobl sy'n twyllo. Ac ar ôl ffeindio rai chi'n credu na fydd yn twyllo chi, wedyn i chi'n dechrau'r broses o chwilio am forgais ac yn y blaen i brynu tŷ, a mae rhaid dod i ryw benderfyniadau am y termau, hyd y cytundeb ac yn y blaen. Yr un peth am brynu car. Mae'r oriau sy'n rhaid i chi dreulio, enwedig unwaith eto pan nad oes gyda chi unrhyw syniad am y peth. Treulio'r gost, y gwerth y car, y pŵer y car, hyn a'r llall. Ac chi'n gallu treulio oriau ac pan ar ôl i chi gael y peth yn y diwedd, mae yna rhyw fath o ryddhad. Does dim rhaid i fi ddarllen dim mwy am forgeisi neu am fenthygiadau neu am geir neu am ddim byd o'r math, a dim ond byw ynddo fe neu gyrru fe neu beth bynnag, ac mae'r holl waith yna drosodd. Ond yma'n pethau mae rhaid i ni wneud o dro i dro. Ac eto, pan yn gwneud y pethau hynny, i ni wrthi yn ddyfal yn trio ffeindio mas y ffeithiau i gyd, wneud yn siŵr bod ni'n cael y cyngor gorau. I ni wastad yn goffo cael y cyngor gorau. Os ydych chi'n cael y cynghorwyr ariannol yma, falle bod rhywun yn dweud, mae'r un yma'n dda iawn, allet ti ymddiried yn hwn, ac i chi'n gofyn i bobl eraill, ydych chi'n cytuno, ac i ni wastad yn mynd at y pobl hynny, ni'n credu gallwn ni ymddiried yn nhw. Y bydden nhw'n rhoi'r cyngor gorau i ni, ac wedyn i ni mynd ac yn holi nhw. A'r materion yma, i ni'n treulio lot fawr o'n hamser anhegni yn darganfod yr atebion cywir yma. Ac eto, y materion pwysica bywyd, y materion sydd yn ymwneud â'r enaid, y mae'r mwyafrif o bobl yn esgeluso'n llwyr. Os oes gan bobl ddiddordeb yn yr enaid, maen nhw'n bodloni gan amla ar ei barn personol. Fydden ni byth yn pwyso ar fy marn personol i ynglyn â phrynu car. Byddwn ni ddim yn dechrau, byddwn ni ddim eisiau twyllo fe unan, fe mod i'n gwybod pa gar sydd werth i gael. Byddwn ni'n sicr ddim eisiau pwyso ar fy ngallu fi i benderfynu ar ba forgais i fynd amdano, ar telerau. Dwi ddim yn deall dim am y pethau. Ac eto gyd, pan mae'n dod i ble mae'ch enaid yn treulio tragwyddoldeb, mae'ch barn personol chi yn ddigon da. Ond dyna beth yw'r gwir fel arfer. I ni'n chwilio am yr arbenigwyr ym mhob maes arall, ond y mater, a mae hwnna dim ond am di chi'n mynd i fyw ynddo fe am 5 mlynedd, 10 mlynedd, 15 mlynedd, falle 20, mwyafrif o bobl ddim yn mynd i fyw yn eu tai nhw am mwy na 40, 50 o flynyddoedd, fydd e wedi cael ei hen werthu rwy'n arall. Ond lle mae'ch enaid yn mynd i dreulio tragwyddoldeb am byth bythoedd, i ni ddim yn chwilio mewn i'r mater.
Ac os oes na ymchwilio o ryw fath, yna gan amla, os nid eich barn personol yw i chi'n barod i dderbyn unrhyw farn. A maen nhw'n mynd i ryw gapel, a maen nhw'n gwrando ar y pregethwr, a mae e'n ddyn bach neis. Mae ganddo fe lais sydd yn peri bod chi'n mynd off i gysgu yn lot gynt na falle byddwch chi nawr. A falle bydd yna rai yn mynd off i gysgu nawr, ond falle bydd yn cymryd 5 munud ond mae'r pregethwr yma i ni'n mynd off i gysgu o fewn 5 munud a ni'n ddigon cyffyrddus ac mae'n ddyn bach neis ac mae'n croesawu ni ar ddiwedd yr oed. A dyna beth i ni'n meddwl, os yw e'n ddyn bach neis, yna mae'n rhaid ei fod yn dweud y gwir. Rhaid ei fod yn dysgu'r gwirionedd. Nad oes clem ganddo fe be mae'n pregethu amdano. Ac yn aml iawn maen nhw'n pregethu celwydd. Dydyn nhw ddim yn pregethu'r gwir. Dyna'r tristwch am gyflwr ein gwlad ni bellach. Os na gapeli ar ôl, ac o'r ychydig capeli sy'n ar ôl, mae yna rhywun wedi ffeindio ei ffordd i'r pwlpit, ac efallai bod nhw'n bobl neis, ac efallai bod nhw'n bobl clyfar hefyd, ac yn bobl dysgedig hefyd. Ond be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dod i'r pwlpit, ac maen nhw'n pregethu ei barn nhw. Maen nhw'n dweud wrthych chi be maen nhw'n meddwl. A maen nhw'n dweud wrthych chi gan amlo, os maen nhw fel y gwleidyddion, be maen nhw'n meddwl bod chi eisiau clywed. Felly os mae'n meddwl bod chi eisiau clywed rhywbeth am, wel byddwch yn neis i'ch gilydd a byddwch yn groesawgar ar ochr ar i'r tlawd, dyna be fydden nhw'n pregethu. Ac fydd pawb yn gyffyrddus yn mynd gartref ddiwedd y dydd. Ac fydd yn cael gwahoddiad nôl i pregethu mewn rhai misoedd. Mae'n diddorol. Pregethwyr fel y pobl o'r pwlpit yma, dydy ddim fel arfer yn cael ein gwahodd nôl yr ail dro. A ambell i gapel, os ydych chi'n gweld yr rhestr o capeli lle dwi wedi pregethu, ac mae e wedi mynd lawr i gymaint â hyn. Dim llawer o capeli sy'n eisiau fe dim mwy. Y rai efengyledd nawr, dyn nhw ddim eisiau clywed. Maen nhw eisiau clywed rhywbeth neis, rhywbeth cysurus, a maen nhw'n gofyn i chi unwaith, a na fe, bydd blynyddoedd mynd, degawdau mynd, a bydd y pobl wedi hen mynd. Pam ni, dyn nhw ddim eisiau clywed y gwirionedd. Wel, beth i chi, sut un ydych chi? Ydych chi'n un sydd eisiau clywed y gwir? Ydych chi'n un sydd am ddysgu beth yw ffordd iachawdwriaeth? Y materion pwysica bywyd. Ydych chi'n mynd i fodloni ar unrhyw ateb? Cyn belled bod chi'n teimlo'n hapus yno, a dyna beth sydd yn eich bodloni chi. Chi'n meddwl beth, neu ydych chi am glywed yr hyn sydd yn wir? Mor boenus yw ar adegau. Pa fath o berson i chi? Chi'n meddwl mae'r adnodau yma yn llawn cyngor, yn eglur, yn ddiamheuol. Does dim cwestiwn am y peth. Mae'r adnodau ni'n dewis bob wythnos. Gallech chi ddweud, does dim rhyw fath o elfen gymysglyd amdano fe, cymylog, dwi ddim yn rhyw lwyd, nag yw e. Mae e'n glir. A ydych chi eisiau clywed hynny? Wel, yn gyntaf heddi, hoffwn ni edrych ar yr adnod yma, y 12fed adnod ar rhai blaenorol, ac edrych ar y gwirionedd a chelwydd. Bydd y pwynt cyntaf. A'r ail bwynt yw materion di a gwyn, ac yn drydydd bywyd a marwolaeth. Dyma'r gwirionedd yma peth. Gwirionedd a chelwydd, di a gwyn, bywyd a marwolaeth. Dyma pa mor bwysig yw'r adnodau yma. Bod ni'n ei gael yn iawn, bod ni'n deall, bod ni'n gwybod beth sy'n cael ei ddweud. Mae yna ddau fath o berson, ond nid oes na. Dau fath o bobl sydd yn y byd yma. Un air ydych chi yn credu neu dydych chi ddim yn credu. Does dim man canol, does dim man, wel, dwi'n credu rhywfaint, dwi ddim yn bodoli, yn ôl gair Duw, mae yna ddau fath. I chi unau'n credu neu dydych chi ddim yn credu. A pan mae'n dweud credu, mae'n golygu credu ac bod chi wedi gweithredu ar hynny. Nid credu yn y pen yn unig, nid credu rhyw ffeithiau, golygu'r credu fan hyn, y credu yma sydd yn y galon. Mae e'n fwy na dim ond rhyw fath o nod fach o'r pen. Ydw dwi'n credu yn hynny a dwi'n cytuno â hynny. Fel mynd lan at rhyw blentyn a gofyn nhw, ydych chi'n credu mewn Duw? Ydw, yna mae pawb yn dweud mae'n credu mewn Duw. Dydy dweud bod fi'n credu mewn Duw ddim yn golygu dim byd. Mae'r holl grefydd yr byd yn credu mewn Duw. Ond dwi'n gwybod pwy maen nhw'n credu ynddo.
Ond mae'r credu yma yn rhywbeth gwahanol. Adnod 10. Yr hwn sydd yn credu ym mab Duw, sydd ganddo'r dystiolaeth ynddo ei hun. Yr hwn nid yw yn credu yw a'i gwnaeth ef yn gelwyddog. O blegyd na chredodd y dystiolaeth a dystiolaetho Duw am ei fab. Allwch chi cael adnod fwy plaen na honno? Dwi ddim yn credu. Mae'r credu y disgrifir fan hyn, yma gwelir bod na dystiolaeth yn y galon. O ganlyniad i'r credu, mae'r hyn sydd wedi digwydd i'r person sydd wedi peri i fod yn credu, yma na dystiolaeth yn y galon. Nid rhyw syniad yw yn y pen, nid rhyw farn sydd ganddo. Ond y gred yma sydd yn treiddio i'r galon. Mae ganddo'r dystiolaeth ynddo am y pethau yma. Mae wedi, mae'n geiriau eraill, wedi berswadio'n llwyr am yr hyn a ddywed Duw yn ei air. Mae'n credu beth mae Duw yn dweud yn ei air, ac mae'n gyfan gwbl gadarn am y peth. Mae'r ysbryd glân wedi plannu'r hedyn yn ei enaid, yr hedyn yma o fywyd ysbrydol, ac mae wedi derbyn rhodd o ffydd. Dyma beth yw'r cefndir yr holl beth. Mae'r Cristion wedi derbyn rhodd o ffydd, ac mae'r rhodd yna wedi galluogi'r Cristion i bwyso ac i gredu y gwirioneddau yma. Mae'n credu'r gwirionedd sydd yng ngair Duw amdano ei hun yn gyntaf. Mae yna dystiolaeth yn y galon. Os ydych chi'n Gristion yma heddi, fe fydd yna dystiolaeth yn y galon, yn tystio i chi am gwirioneddau'r pethau yma. Yn gyntaf oll, amdano chi eich hun, i chi wedi eich perswadio'n llwyr. Mae'r dystiolaeth yma'n dweud, mae pechadur ydych chi. Ydych chi dal yn credu? Ydych chi wedi eich perswadio hyn? Nid dweud, wel, dwi'n gwybod ydw i ddim yn berffaith. Nid dyna beth i ni'n dweud pan i chi'n dweud, ydych chi'n bechadur? Ac mae fel plentyn bach yn dweud, ydw, achos mae wedi cael ei ddysgu yn yr ysgol Sili dweud, ydw i'n bechadur, ydw. Ond dwi ddim wedi profi'r peth, dwi ddim wedi tystio'r peth. Os dim yn tystio leithi i'w galon, mae pechadur i'w, mae wedi ateb mae yn ei ben, mae pob plentyn mewn eglwys Efengyledd yn dweud pechadur ydw i. Maen nhw'n gallu dweud na, dys dim problem dweud na, ond i chi erioed wedi teimlo erchylltra'r peth. Chi erioed wedi teimlo fel mae'r ymynydd yn dweud pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Mae'r Cristion yn un sydd wedi gweld hyn. Mae yna dystiolaeth i'r ffaith yn ei galon. Bod pechod wedi llygru pob rhan ohono. Does dim os pa ran i chi disgrifio eich meddyliau, eich geiriau, eich gweithredoedd, eich dymuniadau. Mae pob rhan wedi ei lygru. I chi'n gwybod bod hwnna'n wir. Dydych chi ddim yn dadlau gyda'r peth. Os oes rwy'n yn dweud ydych chi'n meddwl chi'n lygredig, mi fyddwch chi'n dweud, o ydy. Hyd yn oed pan dwi'n eistedd lawr ar ben fy hunan ac yn meddwl, dwi'n gallu gweld y gogwydd at bechod ac dwi'n gallu gweld y llygredd yn fy meddwl i. A pan dwi'n dymuno gwneud rhywbeth, beth sy'n digwydd? Dwi'n gallu gweld y llygredd yn fy nymuniadau fi. Mae yna bechod yn yr hyn dwi'n dymuno ac yn y blaen ac yn y blaen. Pob ran wedi lygru. Ac mae'r Cristion yn gwybod bod hyn yn golygu ei fod yn heiddi condemniad. Ond fe gred hefyd. Yr hyn a ddywed gair Duw amdano ei hun, am berson Duw. Nid yn unig y mae'r Cristion yn gwybod ac yn credu'r hyn mae'r Beibl yn ddisgrifio amdano fe, mae wedi profi'r peth, mae'r galon, mae'r dystiolaeth yn ei galon ond nawr hefyd, allech chi ddweud, mae e'n gwybod ac yn credu'r hyn mae'r Duw yn dweud yn ei air amdano ei hun, am ei berffeithrwydd, am ei fawredd, a mae fe yw creawdwr y byd. Allai ddim deall sut mae unrhyw un yn gallu cael anhawster i gredu yn y ffaith i Dduw greu y bydysawd yma. Petai Duw yn dweud nawr ei fod am creu bydysawd arall heddi, bydde dim problem gen i ddeall ac i gredu hynny, fe all Duw wneud beth bynnag fynydd e. Os ydy Duw eisiau dod ar byd mae i ben, fe ddaw a i ben pa bynnag pryd y mae'n dymuno. Mae e'n gallu gwneud yr hyn a fyno. Ac mae'r Cristion, mae yna rhywbeth yn tystio i'r Cristion. Mae rhywbeth yn ei galon mae e'n gwybod, mae Duw yw creawdwr y byd. Mae fe yw'r holl alluog, yr holl wybodus, yr holl bresennol. Mae hwn yn rhywbeth mae'r crefyddol yn cael anhawster ag e. Dyw pobl crefyddol ddim yn deall y pethau yma.
Mae nhw'n dadle ynglyn â'r pethau yma. Ond i'r Cristion, mae yna dystiolaeth yn ei galon e. Bod ei dduw ef yn holl alluog, yn holl wybodus, yn holl bresennol. Ac yna mae'n credu gair Duw am y ffaith iddo anfon ei fab i ddelio a'i bechod ei hun. Mae dyma yw holl bwrpas yr Efengil. Iesu Grist ddod i'n hachub o'n pechod. Dyna ddywedodd Duw wrth y proffwydi. Dyma oedd ei neges, y byddai yn anfon ei fab yng nghyflawnder yr amser, y byddai Crist yn dod ac i'r pwrpas yma yn unswydd i achub dynion colledig. Dywed mai dyma oedd yr unig ffordd, nad oedd ffordd arall. Mor ddifrifol oedd y broblem, mor ofnadw yw ein pechod. Rhaid oedd datrys y broblem mewn ffordd rhyfeddol. Ac mae'r dystiolaeth yma sydd yn y galon, yng nghalon y Cristion, yw fod un wedi dod a chyflawni popeth oedd yn angen reidiol. Bod Crist wedi cyflawni'r gyfraith yn ei le. Gan ei fod yn gwybod ein bod wedi methu ac yn frwnt, y mae e'n credu yn yr un sydd wedi cyflawni'r cyfan. Hyn oll yn ei le, yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth ni'n credu, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, ond mae yna dystiolaeth yn ein calon ni sydd yn tystio i hyn. I ni'n credu'r beth, mae'r Cristion yn pwyso'n llwyr ar yr un y mae'r tad yn tystio amdano. Y mae'r tad wedi dweud wrthyn ni, am ei fab yr arglwydd Iesu Grist, ei fod yn dod ac wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni, ac yn marw ar y groes yn ein lle ni. Mae'r Cristion yn pwyso ar gyfiawnder y mab. Mae'n dibynnu'n llwyr ar y ffaith ei fod wedi olchi yng ngwaed yr Iesu a lifodd ar y groes. Pam? Mae'r Beibl yn dweud, os oes pechod yn eich calon chi, os oes na eogrwydd, os na fryntni, mae'r rhaid cael eich golchi'n lan, ond os ych chi am eich golchi, dewch at y groes, ac fe fydd ar Iesu yn eich golchi chi'n llwyr lan. Ac mae'r Cristion wedi profi hynny. Mae wedi bod yn llwythog, yn flinderog, mae wedi dod a'i bechod i'r groes, pan sylweddolodd ei fod yn bechadur. Nid wedi dysgu yn yr ysgol Sil mor iawn a chywirio hynny, ond pan i'r ysbryd glân agor ei lygaid, iddo weld bryntni ei galon, fe ath e'r groes. A beth ddigwyddodd yn y groes? Fe ei golchwyd yn lan yng ngwaed yr Iesu. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am hyn, ac mae'r Cristion yn credu hyn. Chi'n bod petai rhywun yn dod yma heddi? Chi'n bod y pobl clyfar yma, rhai sydd yn honni bod nhw'n gwybodaethon crefyddol, diwynyddol, y rhai sydd ddim yn credu'r Efengil, mae lot o'r einau i gael. Rhai sydd ddim yn credu'r Efengil, ond maen nhw'n arbenigwyr yn ôl pob sôn ar y Beibl. Ac maen nhw'n dod, ac maen nhw'n dechrau dweud wrthych chi am ddaioni dyn. Dyma beth mae'r diwynyddion yma'n dweud. Maen nhw'n dweud bod dyn yn dda yn y bôn. Fod dynoliaeth yn dda i ni'n edrych ar ôl ein gilydd. Dyna beth maen nhw'n dysgu, dyna beth mae'r diwynyddion yn dysgu. Lle chi credu'r fath rwtch? Ble maen nhw wedi clywed e? Maen nhw'n mynd ar sail bod ni gallu bod yn garedig i'n gilydd o dro i dro, ac ar sail hynny, maen nhw wedi dod â'i athrawiaeth nhw fyny, bod yn y bôn, bod dyn yn dda. Ond mae'r Beibl yn dweud yn wahanol. Ond chi'n gwybod beth, petach chi'n cael rhywun yn dod fan hyn, gyda rhestr hir o graddau maen nhw wedi cael, ac maen nhw'n athrawon ar bob math o faterion diwynyddol, ac mae'r geiriau hir mawr gyda nhw, ac maen nhw'n glyfar, ac maen nhw'n gallu dadle, ac maen nhw'n dod fan hyn i'r blaen, ac fedden nhw'n dadle gyda chi, mae dyn yn dda. Ac os ewch i'r capel bob dydd Sul, fe ewch i'r nefoedd. Ac os ewch i'r ysgol Sul hefyd, ac os dysgwch i'ch adnodau, fe ewch i'r nefoedd. Os newch chi roed eich arian i'r tlawd, fe ewch i'r nefoedd. Ac maen nhw'n dadle hachos, ac maen nhw'n dweud, os ych chi'n gwybod eich ymynau, fe ewch i'r nefoedd. Ac maen nhw'n dadle hachos fan hyn yn y blaen. A fi'n dweud yn y blaen, bys ni ddim yn caniatáu rheina lan i'r pulpit, achos celwydd llwyr maen nhw'n dysgu. Bys ni'n gobeithio na chawn ni byth rheini yn y pulpit yma. Achos os gewn ni'r heina yna mae ar ben arno ni, ni'n meddwl maen nhw'n dysgu celwydd. Ond chi'n gwybod beth, i'r Cristion yn gwrando, mi fydden nhw'n gwybod bod hwnna'n anghywir. A sim os pa mor glyfar i'r pobl yma. Chi'n gwybod pam? Mae eu calon yn y galon yma'r dystiolaeth yma ganddyn nhw. Mae pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell.
Mae'r dystiolaeth yn y galon fod ar Duw y Tad wedi anfon ei fab i fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. A fod Iesu Grist wedi golchi'n lan. Ac mae'r dystiolaeth yn y galon i fod wedi bod at y groes. A fod yr Iesu wedi cymryd ei bechod ac wedi hoelio nhw i'r groes. Mae'n gallu tystio i hyn. Sdim os be mae'r gwybodystion yn dweud. Maen nhw'n anghywir, maen nhw'n anysgrythurol. Ond falle fyddwn ni ddim yn ddigon clyfar, falle ar y pryd i feddwl am beth i sydd i ateb nhw. Ond anghofiwch reina, mae'r dystiolaeth yn y galon, ond i ni hefyd yn gwybod mae'r dystiolaeth yn cyd-fynd yn llwyr ar ysgrythur. Mae'r adnodau yng Ngaerdyw yn hefyd yn tystio i'r ffeithiau yma hefyd. Felly mae'r profiad ganddo ni, mae gwir yw'r hyn a ddywedodd y Tad. A mae'r Cristion yn gwybod na all byth weithio i ffordd i'r nefoedd. Mae'n gwybod petai unrhyw un yn dadlen wahanol. Ni fyddai'n golygu dim iddo. Mae'n gwybod yr hyn sydd yn wir amdano hun. Mae'n gwybod yr hyn na all byth weithio i ffordd i'r nefoedd. Fedrwn ni byth gwella'n hunan yn ddigon da i fynd i'r nefoedd. Os ych chi'n credu hynny, chi'n credu celwydd. Ni all neb fod yn ddigon da i gyrraedd y nefoedd, ond yr hyn y mae'r Beibl yn ei ddysgu, yr hyn mae'r Tad yn ei ddysgu, yr hyn mae'r Mab yn ei ddysgu yw, nid oes rhaid i ni, mae'r Iesu wedi gwneud y cyfan yn ein lle ni, mae e wedi byw y bywyd perffaith, ac mae e wedi rhoi o'i gyfiawnder i'w blant. Mae Iesu Grist yw'r unig un gall gyflawni hyn oll ei mwyn. Ond fe ddwedwn ni ar y cychwyn bod yna ddau fath o bobl. Yr rhai sydd yn credu a'r rhai nad ydynt yn credu. A'r hyn y dywed y Beibl, yr hyn y dywed yr adnod yma yw, os nad ydych chi yn credu hynny, yna rydych yn cyhuddo Duw o fod yn gelwyddgu. Dyna beth mae'r adnod yn dweud. Chni ddarllen eto. Yr hwn sydd yn credu yn Mab Duw, sydd ganddo'r dystiolaeth ynddo ei hun. Yr hwn nid yw yn credu yn niw, yn y ffordd ni newydd ysgrifio, a'i gwnaeth ef yn gelwyddog, o blegyd na chredodd y dystiolaeth o Duw am ei fab. Felly, os nad ydych chi yn credu yn y ffordd y mae Duw yn disgrifio cred a gwir ffydd, ac os nad ydy'r dystiolaeth yma'n eich cael, ond beth sydd yn wir amdano chi, yr ydych chi yn euog o codi'ch dwrn i fyny at Duw a'i alw yn gelwyddgu. Dyna beth yw e, dyna'r gwir. Does ddim eisiau chwarae o gwmpas gyda geiriau. Os nad ydych chi wedi gwneud proffes hyd yn hyn, os nad ydych chi wedi dod allan a dweud mae Crist yw fy ngwaredwr i, yna beth i chi yn ei wneud ar y funud yw dweud, yr wyt ti yn gelwyddgu. Yr ydych chi yn galw y creawdwr y byd, yr holl alluog, yr un sy'n holl bresennol, yr un sydd yn berffaith ac yn bir ac yn lan, yr ydych chi yn ei alw ef yn gelwyddgu. Wel, symudwn ni ymlaen, beth am y materion du a gwyn yma te? Wel, adnod 12 felly. Drychwch, mae'n ddigon clir. Nid ni sydd yn neud rhain i fyny, gair Duw sydd fan hyn. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. A'r hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Nawr, chi'n gwybod beth, bron iawn, dwi'n gwneud hyn ambell waith yn yr ysgol, a falle mae'n berig o wneud hynny tra'n pregethu, felly byddai chi faddau fi am hyn ambell waith. O'n i'n cael plant yn dod i fyny ato fi ac yn dweud, pan o'n i'n gwneud mathemateg efallai, ac o'n nhw'n dweud, Mr Hyam, dwi ddim yn gwybod fel i wneud y sym yma. Ac o'n i'n edrych a doedd e ddim yn anodd iawn. Ac fydde, wel, gadewch i ni weld te. Beth am i ni ddarllen y cwestiwn? Ac mi fyddwn ni'n dechrau, dwi'n meddwl falle 3 gair oedd yn y cwestiwn. A mi fyddwn ni'n mynd fel hyn. 1, 2, 3, darllen trwy'r geiriau, ac yna fydd y plentyn yn mynd, dwi'n deall. A dryches i ar nhw, na gyd nes i o darllen, a ni'n gwybod bod y plentyn yn gallu darllen hefyd. Dim mater o problem darllen oedd e. Wyt ti wedi darllen y cwestiwn? Naddo. A pam ti'n dod mas i ofyn am help te? Wel, o'n i'n gwybod beth i wneud. A ni'n siŵr beth i wneud, oedd yn edrych yn anodd. Ac oedd yr cwestiwn cyn yn edrych yn anodd. O'na gyda rhaid i wneud o darllen y cwestiwn. A dim ond 3 gair oedd na. Darllen y cwestiwn, a darllen a be fi'n trydydd nhw. Darllenwch y 2 gwaith, ac yn ar ôl y trydydd dros, nad ydych chi'n deall, yna fe ddoi mewn. Ond mae rhaid i chi trio gweithio y mas eich hunan gyntaf. Darllenwch e gyntaf. Chi'n bod bron iawn dyna'r lefel i ni wedi dod yn ein gwlad ni. Darllenwch gair Duw da chi.
Darllenwch mae rhai pobl yn mynd i'r capeli, maen nhw'n darllen y geiriau yma, maen nhw'n frawychus o eiriau ac yna mae'r pregethwr yn dweud, no, pidwch o poeni bod hwnna, oedd yn golygu rhywbeth gwahanol 2000 o flynyddoedd yn ôl. Beth? Rhywbeth gwahanol? Nag oedd ddim. Mae'n golygu'r un peth heddi ac yr oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dyma be mae'n golygu ddarllen fe to. Dim ond darllen na'i bregethu arno fe hefyd, ond allan i adael jes wrth darllen hwn, mae'r mab ganddo, mae'r bywyd ganddo. Ar hwn, nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Pa mor glir I chi eisiau fe? Mae mor glir, mae blwmp ac yn blaen. Hyd yn oed yn cyfieithiad William Morgan. Mae'n gyfieithiad hynafol, ond mae mor rhwydd i'w ddeall. Mae'n glir, mae'n eglur, mae'n syml. Edrychwch chi ar unrhyw gyfieithiad sydd yn gywir. Mae'n blwmp ac yn blaen. Hwn mae'r mab ganddo. Mae'r bywyd ganddo. Ar hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Chi'n bod, disgrifir rhai pobl, fel pobl sydd yn gweld pethau yn eglur, fel rhai sydd yn gweld pethau yn ddi ac yn wyn, ond nid oes na pobl felly. Fod pethau unau yn iawn a'i peidio. Mae yna rai pobl sydd ddim cweit yn gweld pethau mor glir, ond mae yna rai pobl maen nhw'n gweld popeth yn ddi ac yn wyn. Ac maen nhw'n cael ei disgrifio fel pobl sydd yn ei dweud hi fel ag y mae hi. Wel, y peth yw, dyna yw'r ysgrythyr. Mae'n ddi ac yn wyn. Mae'n blwmp ac yn blaen. A mae'r ysgrythyr yn llawn adnodau fel hyn. Does dim mater o farn i'w gael yn yr ysgrythyr, bod na lawer yn honni mae mater o farn i'w gair Duw, ond dywedant hynny gan nad ydynt yn hoffi yr hyn a ddarllenant, ac oherwydd ydyn nhw ddim yn hoffi yr hyn maen nhw'n ei ddarllen, maen nhw wedyn i ni droi ac yn dweud, wel, mater o farn yw sydd yn gyfleus iawn wrth gwrs. Cymaint yw ei cariad am ei pechod a'i balchder, nid ydynt am adael ei pechod a'i balchder, ac felly maen nhw'n honni mae mater o farn i'w gair Duw, ac felly mae'n hwnna'n agor y drws I chi ddehongli fe fel ag ymynwch chi. Ond nid yw Duw yn rhoi'r opsiwn honno I ni. Yr hyn sydd yn bosib yw I chi gredu gair Duw neu ei alw yn gelwyddgu. Dyna'r opsiwn yn y ddegfed adnod. Dyna'r opsiwn. Chi unau mynd I gredu yr cred y mae'r Beibl yn ei ddisgrifio I gwir ffydd, neu chi'n galw Duw yn gelwyddgu. Does dim lle canol. Does dim lle canol I gael. I chi unau yn codi'ch dor yn fyny ac yn cyhuddo Dduw o fod yn gelwyddgu, neu ydych chi'n rhywun sydd yn mynd I gredu. Ac yna mae'r adnod hon hefyd yr un mor glir yn ddi ac yn wyn. Hwn mae'r mab ganddo, mae'r bywyd ganddo, ar hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Ni ellir fod yn fwy plaen, os ydych yn credu bod yna Dduw, ac mae Duw y Beibl yw'r Duw hwnnw, yna rhaid I chi wrando ar yr hyn y dywed. Mae Duw y Tad yn dweud, mae Cristion yw yr un sydd ganddo'r mab. Os ych chi eisiau gwybod beth yw Cristion, mae'r Beibl yn dweud mae yr un sydd ganddo'r mab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd mae'n dweud yr un mor eglur, hwn nad oes ganddo'r mab, nid yw yn Gristion. Dyna beth mae'n golygu, nid yw'r bywyd ganddo. Dyw ddim yn Gristion. Does dim bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol yn eiddo iddo. Nid oes ganddo'r bywyd. Felly rhaid gofyn y cwestiwn yma I chi. A oes ganddo chi'r mab? A yw'r Iesu yn eiddo I chi? Mae hwnna yw'r cwestiwn, dyna'r mater pwysica yma prynhawn yma I ni ddod I waelod y mater. A yw'r Iesu yn eiddo I chi? A oes ganddo chi'r mab? I ni'n gwybod o air Duw na enir yr un person yn Gristion. I ni'n gwybod hynny. O air Duw, does dim un plentyn yn cael ei eni yn Gristion yn barod. Dwi ddim yn bodoli. Nad yw yn bosib I unrhyw un o enedigedd fod yn Gristion. Eich bod wedi'ch magu ar aelwyd Gristnogol ac felly ydych o reidrwydd yn Gristion. I ni'n gwybod o air Duw ac o brofiad nad yw hynny'n wir. Dwi ddim yn bosib.
Doedd ddim yn bosib i ni ddweud, wel, ges i fy magu ar gartre Cristnogol ac fe ddysgu nhw'r pethau mi ac oherwydd hynny dwi'n naturiol yn dod yn Gristion. Doedd ddim yn bodoli. Mae'r ffaith eich bod chi wedi cael eich geni yng Nghymru ac wedi mynd i'r ysgol Sul trwy gydol eich bywyd, doedd ddim yn bodoli, doedd ddim yn bosib mae Cristion ydych chi oherwydd hynny. Ond yma, ni'n darllen, rhaid bod rhywbeth wedi digwydd. Rhaid bod rhywbeth wedi digwydd. Rhaid bod rhyw brofiad wedi brofi. Lle gynt nad oedd ganddoch y mab, ac yna wedi digwyddiad bod y mab yn eiddo i chi. Mae'r un beth ac unrhyw beth. Os oes rhywun yn rhoi rhywbeth i chi, gynt doedd e ddim yn eiddo chi, nawr mae yn eiddo i chi. Falle chi feddwl am unrhyw beth amser Nadolig. Falle bod nhw anreg arbennig wedi cael ei rhoi i chi. Lle gynt cyn Nadolig, doedd e ddim yn eiddo i chi. Ar ôl y Nadolig, mi roedd e'n eiddo i chi. Yn ddigon hwyd, os ym mi'n anodd am hynny. Ac yr un peth fan hyn, lle gynt nid oedd y mab yn eiddo i chi, ond nawr mae'r mab yn eiddo i chi. Fe ddigwyddodd rhywbeth. Hynny yw, o'n i'n darllen y ddoi yn llyfr J.C. Ryle, ac oedd e'n sôn am un o fawrion y genedl grefyddol Cristnogol yn disgrifio rhag enw personol yn bwysig i dragwyddoldeb. Ar ystyr yr rhag enw personol yw y fy. Ac mae yna lawer yn mynd i golledigaeth oherwydd dydyn nhw ddim yn deall ystyr y gair fy. Hynny yw, yr arglwydd yw fy Migael. Mae ddeiwyd fy mhechodau, golchi'r fy enaid yn ei waed ef. Dyna'r broblem. Mae yna lawer ddim yn deall, ddim wedi profi'r fy yna, rhag enw personol. Dyn nhw ddim wedi brofi fe. Mae nhw dal falle, mae'n llawer o capel yng Nghymru falle bod e'n cael ei ddisgrifio yn y lluosog. Yr arglwydd yw ein bigael ni. Ein achos i ni gyd wedi cael ein geni yma yng Nghymru ac i ni mynd i'r capel ac felly mae e'n bigael yn gyffredinol arno ni. Dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn ddigon da achos mae'r rhaid iddo fod yn eiddo i chi. Y mae ganddo chi'r mab. Mae'r rhaid bod yna rhyw brofiad wedi digwydd. Bod yna gyfnod yn eich bywyd. Mor reidrwydd bod hynny'n golygu bod yna ddiwrnod. I rai, mae yna awr, mae yna funud. Lle gynt, nad oedd y mab yn eiddo iddynt ac yna fe ddath a eiliad pan maen nhw'n gwybod fe ddath yn eiddo iddynt. Ond i eraill, dyn nhw ddim yn gallu penodi awr neu munud, falle mae cyfnod fydd e. Ond maen nhw'n gallu dweud hyn, gynt nid oedd y mab yn eiddo i mi, ond nawr y mae e. Falle fedrai ddim i ddisgrifio fe, falle fedrai ddim i roed mewn geiriau, falle allai ddim esbonio fe'n athronyddol, ond dwi'n gwybod y mae yn eiddo i mi nawr. Y mae gen i'r mab. Yr ydych yn rhan o'i deyrnas, o'i deulu. Mae'n arglwydd arno chi. Wel, i orffen. Beth am y mater yma o fywyd a marwolaeth? Mae'r materion yma mor bwysig yn dydyn nhw. Materion dylid ymchwilio iddynt mwy na mewn i rhyw forgais. Mwy na penderfynu pa goleg i chi mynd iddo. Mae dewis coleg yn ddigon rhwydd. Chi'n mynd i'r lle mae'r capel gorau. Dyna fe, dyna peth pwysica. Mae dewis lle dwi'n mynd i gael swydd yn ddigon rhwydd, sy'n eisiau treulio lot amser fyna, lle mae'r capel gorau i'ch enaid chi. Dyna'r materion pwysica, piwch y poeni bod y beth eraill. Os gewch chi rhyw gwrs da iawn yn y fargen digon teg, ond dim na'r pethau pwysica. Peidiwch y treulio oriau ar hynny, ewch am y lle sy'n mynd i goedi'r efengil chi. Dyma'r ymchwil sydd angen i chi wneud. Dyma'r materion am fywyd a marwolaeth. Mor ddifrifol yw'r materion hyn. Adnod 11, a hon yw'r dystiolaeth, roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Ar hwn nid yw ganddo'r fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Hynny yw, beth mae hwnna'n golygu? Os yw y mab yn eiddo i chi, os ydych yn gwybod hyn, os ydych wedi derbyn ohono, y mae'r holl fendithion yr efengil yn eiddo i chi, y mae'r bywyd yn eiddo i chi. Beth yw'r bywyd yma, disgrifir yma? Bywyd ysbrydol yn gyntaf.
Mae'r ysbryd wedi'ch bywhau chi. Fe blanwyd hedyn o fywyd ysbrydol yn eich enaid chi. A'r hyn oedd wir ohonoch gynt yr oeddech yn farw. Dyna beth oedd yn wir amdanoch chi gynt. O'ch chi'n dod i'r capel falle ac yn eistedd lawr yn meddwl pam bod nhw'n mwynhau hyn gymaint. Dwi eisiau mynd gatre. Ond nawr, mae'n golygu popeth i chi. A mae canu'r emynau a'r mawl i Dduw yn golygu popeth i chi. Chi'n gallu cofio'r cyfnod o wahaniaeth. Roeddwn ni'n farw pryd ni. Roeddwn ni'n byw i fy hunan pryd ni. Nawr ydw i'n byw. Dwi'n byw yn ysbrydol. Mae yna fywyd newydd yno. Mae yna rhywbeth i digwydd i mi. Mae yna draws newidiad llwyr yno. Mae'r bywyd yma yn fywyd ysbrydol. Beth y disgrifiad o'r rhai hynny sydd yn farw. Chi'n meddwl o ganlyniad y cwymp. Ond ni ddath marwolaeth i'r byd, ond o ganlyniad hefyd fe ddath marwolaeth corfforol ysbrydol hefyd. Fe gollon ni beth yw marwolaeth ysbrydol o ganlyniad y cwymp. Fe gollon ni gymdeithas â Duw. Nid oeddech yn gallu weld mwyach. Doedd dyn ddim yn gallu cymdeithasu â Duw dim mwy. Nid oeddech yn gallu dirnad dim amdano. Nid oedd dim amdano yn llon i'ch enaid. A falle chi sydd yma sydd â dymuniadau bod rhywle arall. Nid ydych am fod yn ei di. Nid ydych am fod yn nghlyw'r efengil. Nid ydych am gan ei glodydd. Nid ydych am ddilyn ei lwybr. Mae yna rai efallai. Maen nhw'n fodlon dod i dir arglwydd ac falle oherwydd personoliaeth, maen nhw'n licio crefydd, maen nhw'n licio capel, maen nhw'n licio canu, ond dydyn nhw ddim am ddilyn llwybrau cul yr arglwydd. Pam felly gan ei bod nhw'n farw? Does dim byd yn eich symud chi. Chybod, i rai, does dim salwch yn symud chi, does dim damwain yn symud chi, does dim newyddion trist yn eich symud chi, yn agosach at Duw. Mor farw yw eich enaid chi, does dim byd yn eich ysgwyd chi, ac os yw yn ysgwyd chi am eiliad, chymod fel y daeargrynfeydd hynny sydd yn digwydd, ac yr rheini sydd yn ei chanol i yn deimlo fan erchyll, ond rheina falle canoedd o filltiroedd i ffwrdd, a maen nhw'n teimlo rhyw gryndodau. Falle dyna ddisgrifio rai ohonoch chi, falle bod yna ryw newyddion, ryw salwch, ryw ddamwain i chi neu rhywun chi'n nabod, ac mae yn eich ysgwyd chi, mae yna rhyw gryndod bach am eiliad, ond dim ond gryndod oedd e, achos cyn bo hir i chi di angofio popeth amdano. Mor farw yw eich enaid chi. Mae'ch enaid mor galed. Mae mor galed ag oedd e gynt. Ond nid felly'r Cristion. Mae'r Cristion wedi cael bywyd, mae wedi fywhau. Mae'r ysbryd glân wedi plannu'r hedyn yma o fywyd. Yr ysbrydol yma'r bywyd sancteiddrwydd yma. Rhywbeth sydd yn anaturiol iddo fe. Gynt yr oedd e wastad eisiau'r byd. Wastad eisiau pethau nad oedd yn iawn. Ond nawr mae yna rhyw hedyn wedi cael ei roed yn ei galon e. Ac mae yna rhyw ddiddordeb yn y pethau sanctaidd, yn y pethau pur, yn y pethau glân. Mae yn ofalus am y llefydd mae'n mynd a pethau mae'n i'w wneud, a ffordd mae'n siarad ac y pethau mae'n meddwl amdano. Pa mae'n ffeindio i feddwl yn crwydro at pethau sydd ddim yn dderbyniol. Mae yna iogrwydd ac mae yna'n troi ffwrdd, a mae'n redig i ffwrdd yna. Pam? Mae'r hedyn yma o fywyd sancteiddrwydd yn ei galon e. Nawr mae'r Cristion yn gwerhyfeddodau a phrydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Nawr mae'r Cristion am fyw i ogoneddu Crist. Mae am fwynhau cymdeithas ag pam? Mae ganddo fywyd nawr. A mae'n dod nôl i'r pwrpas y creuwyd i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Nawr mae'r Cristion yn gallu deall materion ysbrydol. Ond hefyd, beth mae'r adnod yn ei olygu yw, nid yn unig nawr mae ganddo fywyd, ond mae ganddo fywyd ysbrydol, ond mae ganddo fywyd tragwyddol. Mae hyn oll yn arwain at y nefoedd. Mae'r Cristion, mae'n gallu edrych ymlaen at fywyd. Lle na fydd gwahanu mwyach. Dyna i chi beth sydd gan y Cristion i fwynhau. Mae'r bywyd yma'n eiddo iddo nawr, ond fe geith ei wireddu'n llawn maes o law. Fe geith y fywyd tragwyddo, fe geith yr nefoedd, lle na fydd poen, lle na cheir dagrau, fe gaeth fywyd yng nghwmni ei waredwr. Fe geith y treulio tragwyddoldeb, lle na fydd brwydro a phecho dim mwy. Lle na fydd yn gofod brwydro ar un drwg yn sibrwd am heion i'w enaid. A fydd hyn oll yn eiddo iddo yn llawn pryd hynny, ond mae'n eiddo iddo nawr. Fe gaeth gysu'r bywyd yma nawr, a hyn oll yn cael ei weithreddu yn rhagwyddoldeb.
Ond chi'n gwybod beth, nid felly'r sawl sydd heb y mab. Yr rhai sydd yn gwrthod credu tystiolaeth y tad am ei fab. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Ni newydd ysgrifio'r bywyd yma sydd gan y Cristion. Bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol. Mae'n mwynhau cymdeithas a'i greawdwr. Mae'n mwynhau cymdeithas a'i waredwr. Mae'n mwynhau yr arweiniad sydd yng Nghaerdyw. Mae'n mwynhau treulio amser yng nghwmnïaeth ei bobl. Mae'n mwynhau presenoldeb yr arglwydd trwy tywalliad yr ysbryd glân. Mae'n edrych ymlaen at y nefoedd, ond i'r anghredadyn, i'r chi sydd yn galw Duw yn gelwyddgu. Yr hwn y mae'r mab ganddo, mae'r bywyd ganddo, a'r hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Os nad oes ganddo'ch y bywyd yma, golygo mae marwolaeth sydd yn eiddo i chi. A hynny nid yn unig marwolaeth corfforol, ond marwolaeth ysbrydol i ni'n ei weld yn ddigon amlwg o'n blaenau ni, ond hefyd mae'n golygu marwolaeth tragwyddol. O, mae yr ierchill i feddwl amdano. Ydych chi wedi meddwl am y peth? Mae'n anodd, ond diwe. Mae'n anodd meddwl am farwolaeth tragwyddol. Mae'n bwnc anodd i feddwl, mae'n anoddach byth i bregethu arno fe. Mae'n beth erchill i feddwl am gyfnod hir o gosbedigaeth, ond am dragwyddoldeb, mae'n erchill. A mae'n rhywbeth sydd ddim yn hawdd i dreulio dylen, i dreulio fwy amser yn meddwl am y peth. O, mae'n anodd, mae'n galed i ni feddwl am y peth, ond mae dywioldeb, perffeithrwydd, sancteiddrwydd Duw yma ni rhai cael cosbedigaeth ac hynny'n dragwyddol. Ond mae Duw wedi rhoi'r cyfle i chi. Mae wedi dweud, os yw'r mab ganddoch, yna mae'r bywyd ganddoch. Ond os ych chi'n gwrthod tystiolaeth y tad am ei fab, yna marwolaeth sydd eiddo i chi. Mae'r rhybuddion yr ysgrythyr yn ddigon eglur. Yn chwbod beth sy'n neud yn waith. Fe fydd colledigaeth yn waith i chi nag i'r byd sydd byth yn dod i'r cwrdd siwr o fod. Os ych chi'n gwrthod yr efengil ar ôl i chlywed i dro ar ôl tro, dyna i chi golledigaeth erchill. Mae'n ddi ac yn wyn. Gen i orffen o ofyn y cwestiwn i chi, pa beth awnewch chi? A newch chi ddod at y mab. Mae'r addewidion diri yn yr ysgrythyr y caiff y sawl a ddaw ato ei gael, ac fe gewch chi dderbyn o'i fendithion. Mae yna adnodau ar ôl adnodau ar ôl adnodau yn dweud, os dewch at y mab, a chyffesu'ch pechod ac edifarhau'ch pechod, a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, fe fydd y mab yn dod yn eiddo i chi, ac fe gewch chi fywyd. Ond wrth gwrthod dod, trwy oedi dod, yr hyn i chi'n ddweud yw cyhyddo y tad o fod yn gelwyddgu. Dyna beth yw'r gwir am y mater. Mae'n ddi ac yn wyn, mae'n blwmp ac yn blaen. Pa beth awnewch chi? A fydd sil arall yn mynd heibio? Ac y byddwch chi'n parhau i wrthod a throi cefn? Neu a ddewch chi at y mab? Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. A'r hwn nid yw ganddo fab Duw, nid oes ganddo fywyd. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni, Dio Dduw, am rybuddion dy air ac am eglurdeb dy air ac am addewidion dy air. Ac yn diolch bod yna fywyd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw trigarha nawr wrthym, i ni'n gweddio fydd na'r rai yn dod o dywyllwch i oleuni, yn dod o farwolaeth i fywyd. O Dduw, y byddant yn dod i weld gwirioneddau hyn, ac y bydd y dystiolaeth yma yn eu celonau nhw hefyd, y byddan nhw'n gallu tystio i'r ffaith ei bod yn eiddo i ti. Tyd felly, gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 639. Pechadur wyf aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys, tra dyfnion, trymnion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr byddai di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.